Selamat pagi sereta meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Satu 14 hari bulan 8 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepunka Iban pagi tu enggau berita tu. Pengawa Perintah Sarawak ti bejalaika projek muai tukun tiru ba sepemanjai Tasik Sarawak nya ulih nyadika kandang endur baka Tanjung Manis nyadi palan dagang temuai ti rinduka sukan nginti. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka tukun tiru ba kandang Tasik Belawai diatu udah ngayanka empas ti manah laban udah bisi mayuh macham bangsa ikan enggau utai tumbuh ba tukun nya. Tu ngujungka nyadi palan narit ati orang ke rindu sukan nginti ti deka ngasaika peneleba nginti ba kandang Tasik Belawai. Dalam kita memancing tu, kita pancingkan juga orang luar naga seluruh datang situ. Kalau nya-nya datang, banyaklah nya makan, banyaklah kraf kita laku dan pendapatan keluarga akan meningkat. Iya madah tu asil ari juluk ati Perintah Sarawak ti ngemendarka agih belanja 70 juta ringgit kena muai tukun tiru tu ke alai projek tu udah mantu rayat kelebih agi raban orang berikan baka di Belawai nambahka asil penatai pemisi sida. Projek tukun tiru renggat keterubah di Sarawak diatu tukun tiru ti pemadu panjai di dunya ke nyerangkum kanan endur ti bulih 745 kilometer. Iya madah orang berikan enggau orang ke nginti mega mayuh meri timbal ti manah ti madahka ikan bisi betambah ba kanan endur ti udah dibuai tukun tiru nya. Iya mansutka jaku tu lebuh nutup safari nginti Tanjung Manis ke-17 ti diatur ba Terminal Ekspres Tanjung Manis kemari. Berebak nya iya madahka perintah bedau lama ke udah ngemendarka agih belanja 30 juta ringgit kena bejalaika renggat kedua projek tukun tiru Sarawak. Sarawak nitihka cuan yang empu ngemansang ke menua tu. Sapit Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah pemansang menua dipejalai ke ba semua kandang menua lalu enda ba siti-siti endur aja. Datuk Amar Awang Tengah madah tiap pupu raban bangsa di Sarawak diberi pemansang ke sama sereta menyana. Nya alai kena nyamin penghidup rakyat Sarawak dudi hari la ia deka ke perkara ti nyengkaum peminta enggau guna rakyat patut dulu agi diperunding ke perintah besai. Menuntut daripada kerajaan persekutuan supaya negeri Sarawak, negeri Sabah ini diberi peruntukan yang seksama. Kita di Sarawak ini berkat kerjasama pada 22 Julai 1963 kita mempunyai kerajaan kita sendiri. Dan kita bersetuju untuk bersama-sama menubuhkan negara Malaysia. Ia madah pupu raban bangsa ngau jalan pengarap di menua tu nya hendak nyadi ke penangguh rakyat bergempung dan majak berbahasa ke pangan diri serta nadai nyadi sebarang isu raban bangsa. Ia maksud ke jaku tu ba pengawal alai berjadi ke Infiesta Integrasi at Kembara Merdeka Jalur Gemilang KMJG ke diatur Upis Pemandah Japan Sarawak. Datuk Amar Awang Tengah megang lepas ke konvoi KMJG ti dekat berjalan ngagai sekedar palan di Lawas sebedau sidak tu nampung pejalai ngagai Ndor Bukai. Konvoi KMJG mega dipasuk Japan Sabah ngau Labuan. Berbangunnya Lawas ulih nyadi palan alai ngatur pekit lumba ngau main tikas bangsa ngau antarabangsa dudi hari la. Sapit Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah pengawak ngemansang ke fasiliti lumba ngau main sereta rekreasi di Lawas mega diatu benung digaga ba mayuh macam tikas. Kena nambah ke penyampau ngatur lumba ngau main di Lawas, Datuk Amar Awang Tengah meransang gerempung ke ukai di kuasa perintah NGO ngau ngambil bagi ngatur mayuh macam program lumba ngau main sereta rekreasi. Kelimparinya mayuh bakar raban nembiak ti ulih diangkat sereta dikarap ulih ngada ke pemain profesional ba mayuh macam lumba ngau main ari Lawas. Ia maksud ke jaku tu ba pengawal alai berjadi piala pusingan pekit main bol 7 sebelah ngau bola tampar lelaki ngau induk terbuka ti diatur raban main bol long sebangang di Padang Dataran Lawas. Ia mega bisi madah ke agih belanja 20,000 ringgit diberi ngagai raban main bol long sebangang. Pengulih bala kontraktor Bumi Putra berebut ke projek perintah dekat disarap nitih ke syarat prakelayakan dikenang orang ke risiko projek sakit kelebih lagi di Sarawak. Menteri Kerja Raya Dato' Seri Alexander Nanta Linggi madah tiap bengkah kompeni dekat dipansik secara teknikal ngau tangkup belanja kelimpari beregister ngau Upis Pemansang Industri Pengawal Berumah Malaysia CIDB. Chara tu mega dikena nyeliah tauka ngurangka projek mensia mayuh ti dipejalaika kontraktor kelas G1 nyentuk ke G7 ti beguna bendar baka sepital enda tejanggal. Langkah ini supaya mengelakkan pelaksanaan projek-projek ini tidak terganggu oleh apa kurang keupayaan kontraktor. Sebab sekarang didapati selama ini banyak projek-projek yang penting untuk rakyat seperti hospital dan yang lain-lain terbengkalai kerana kontraktor-kontraktor tidak dapat meneruskan, tidak dapat melaksanakan projek itu dengan jayanya. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita RTM udah ti ngerikod program Randau YFM Iban di Kuching. Ngenang Sepital Petra Jaya, iya madahka projek nya diatu ditampung kontraktor penyelamat udah kontraktor sebedau tu diketuka. Nadai madahka gaya pemansang projek nya, Dato Sri Alexander tepantup ati enggau pemansang projek nya ke diatu ti dipejalaika kontraktor penyelamat ti nembuka projek tu. Projek ngaga Sepital Petra Jaya tu berengkah dipejalai kena 30 hari bulan 5 taun 2013 lalu patut tembu kena 30 hari bulan 6 taun 2018 tang tejanggal nyentuk ke projek nya diberi ngagai kontraktor penyelamat ba bulan 7 taun siti tu tadi. Projek tu bungkus 410 juta ringgit sereta ulih alai 300 iti katil. Perintah enda sepeneka ati nutup taska ti bisi nyadi kes nyamah nembiak mit. Menteri Pemansang Orang Indu, Ruang Bilik enggau Raban Bansa Datuk Seri Nancy Shukri madah taja atur nya endang patut dipejalai tang enda adil ngagai orang bukai. Iya percaya enti taska nya ditutup tu deka mai penanggul ngagai apai indai ti nurun gawa enda ulih enda ngiga orang nyaga anak. Nya alai tiap bengkah atur ti dipejalai ke perintah patut berunding ke semua perkara. Sida mega deka berati ke bantu ke patut diberi ngagai mangsa kes tu iya nya siku nembiak ke berumur 7 tahun ba Pasir Gudang Johor kemari sekali ke perintah deka ngengkah ke nembiak tu ba baruh program nyaga bepanggai ba hasil pansik polis. Kanak-kanak tu dia umur 7 tahun and he knows how to tell the stories. So dia ditahan masih di ward di hospital dan one of the, tak tahulah siapa yang pelakunya, maknya ke ataupun pasangannya ke, sudah ditahan oleh polis. Iya mansutka jaku tu udah ti nutup Pesta Sematan 2023 di Sematan Lundu kemari. Pesta 3 hari tu mujur matak penatai beribu iku temuai ari menua tu ngau menua luar. Mayuh macam pengawak ti narit ati bisi diatur nyengkau main ba ai, pangau pemerindang ngau lumba basikal. Opis Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau ngau Wilayah KKDW seruran komited nerus serta ngemujurka agenda serta program dikena nentu ke rakyat majak nerima penguntung ti disediaka ari pengawak ngubah tikas sosioekonomi rakyat di menua pesisir. Sapit Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau ngau Wilayah Datuk Rubiah Wang madah ke Opis Menteri seruran ngangkat ke pemanah polisi pemansang menua pesisir ngambi ulih nangkup juluk ati rakyat di menua pesisir ti nyerangkum semua perkara ba bidang infrastruktur, ekonomi, dagang ngau pemansang modal mensia. Ba pengawaknya ia mega minta rakyat di menua pesisir nguna peluang ngau masuk program pemansang ti disedia ke perintah. Ia mansutka jaku tu ba pengawak alai nutup program Jom Masuk Kampung ti diatur ba Kampung Pemindahan Marudi kemari. Datuk Rubiah madah raban nembiak ti disedia ngau masuk program pengelandik TVET mega patut dikelati ngambi nemu peluang ti disedia ke ba palan pengelandik ke dipegai KKDW baka Mara, Kemas ngau palan bukai. Ia ngarap ke program Jom Masuk Kampung ulih nyadi platform strategik antara perintah begulai ngau bala tuai, raban nembiak ngau komuniti menua pesisir meri penerang pasal langgur pengawak kena ngemansang ke tumpuk pendiau ngau komuniti menua pesisir serta ngenatai ke polisi-polisi perintah ngagai mensia mayuh. Dulu agi hari tu, Chairman Jom Masuk Kampung Roshidi Bujang madah ke kampung pemindahan ti dipilih nyadi palan alai ngatur program tu cukup manah berindik ari menuanya Diwan Pupu Raban Bangsa. Tu mega ulih ngerapit ke kaul antara rakyat ngau agensi perintah ngambi program ulih dipejalai ke ngau lancar. Rakyat ba kandang Tebedu Serian dipinta ngau masuk program homestay yang nyedia ke palan alai bermalam ngagai temuai ari luar. Kaban Kaunsil Negeri Tebedu Dr. Simon Sinang Bada madah. Caranya mega meri peluang ngagai sidak ba kandang menuanya nambah ke penatai pemisi ngena kandang eko dagang temuai ke endang udah bisi. Kita dapat menarik lebih ramai orang ke Malaysia, ke Sarawak dan ke daerah Tebedu ini. Dan kita berharap rakyat tempatan juga mengambil peluang yang sedia ada dengan menyediakan tempat penginapan. Jadi apa yang dimaksudkan dengan tempat penginapan ini ialah selain daripada hotel-hotel, orang-orang kampung juga harus mempersiapkan diri dengan menyediakan kemudahan-kemudahan homestay. Tu setipak enggau taga perintah menua ti deka nambah ke pukul rata penatai pemisi ruang bilik lebuh datai ba taun 2030 ila. Iya mansut ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti nutup Serian Eco Run di Kampung Daha Kisau Tebedu kemari. Dulu agi hari tu Dr. Simon madah ke Serian Eco Run ti kedua taun tu dipasuk lebih 500 iku orang ari menua tu enggau menua luar. Program kerjasama Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Kaunsil Pelilih Serian enggau Opis Servis Center Dun Tebedu tu diatur kena nyungkak pemansang eko dagang temuai di Tebedu. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu, tentu ke penerang ke pagi tu, tentu ke penerang ngau berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.